Merhaba Faset Hanım, nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim, teşekkür ederiz. Nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ olun. Bugün sizinle beraber deniz solunum ve öksürük egzersizi yapacağız. Evet. Peki daha önce bu terimleri ya da bu eğitimi aldınız mı? Hayır, anladım. İlk ameliyatım olacak. Peki. Bu eğitimi neden alacağınız dair herhangi bir bilginiz var mı? Hayır, bildiğim yok. Peki. Bu eğitim esnasında istediğiniz gibi soru sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa hemen sorup eğitimimize olumlu şekilde devam edebiliriz. Hemen başlayalım. Bildiğiniz gibi bir ameliyat geçireceksiniz. Bu ameliyat sonrasında daha rahat bir nefes alabilmeniz için solunum yollarınızda biriken balgam gibi sekresyonların giderilmesi için yapılan bir eğitim bu. Bu eğitim sonunda daha iyi nefes alabileceksiniz ve yaşantınız ve solunum fonksiyonunuz daha iyi iyileşme gösterecek. Öncelikle daha rahat bir pozisyonda olabilmeniz için yarı pozisyon şeklini aldık size. Ve nefesinizin daha iyi almanız için ayaklarınızı hafif kıvırmanızı istiyorum. Aynen bu şekilde. Ben kısaca size bir eğitimin kısaca bir özetini göstereyim. Hep beraber yapalım. Hemen başlayalım. Öncelikle 2-3 saniye ağzınız kapalı olacak şekilde burnunuzdan derin bir nefes, sanki bir çiçeği koklar gibi derin bir nefes alalım. Derin nefes aldıktan sonra nefesimizi içimizde 5 saniye şeklinde sayarak tutacağız. Daha sonra aldığımız nefesi 2 katı şeklinde sanki bir pastaya üfler gibi 2 katı süresi şeklinde üfleyeceğiz. Bu nefes alma aşamasında ikimizi koyduğumuz sırada sadece karnımızdaki elimiz kalkacak. Yani göğsümüzü oynatmayacağız. Aynen bu şekil. Elim kalktı. İçimde 5 saniye tuttum. Sonra dudaklar büzülür bir şekilde sanki ıslık çalar gibi üfüreceğiz. Buna beraber yapalım şimdi. Öncelikle iki elinizi buraya koymanızı istiyorum. Şimdi 3 saniye nefes alacağız, 5 saniye içimizde tutacağız. 3 saniye tuttuğumuz için de 2 katı şeklinde nefesimizi ağzımıza büzüştürecek şekilde bırakacağız. Hadi başlayalım. Çok güzel yaptınız. Bunu bir daha deneyelim isterseniz. Yine 3 saniye nefes alacağız, 5 saniye tutacağız. 3 saniye yaptığımız için, nefes aldığımız için de 6 saniye nefesi bırakacağız. Tekrardan. Tebrik ederim. Aynen dediğim gibi karnınız sadece kalktı, göğsünüz kalkmadı. Peki bu konunun pekişmesi için size bir soru soracağım. Nefes aldıktan sonra nefesi içimizde kaç saniye tutacağız? 5 Saniye. saniye tutacağız. Tamam. Bir soru daha soracağım. Evet. 3 saniye nefes aldıktan sonra 5 saniye nefesimizi tuttuk. Kaç saniye nefesimizi dışarı vereceğiz? 6 kez vereceğiz. 6 saniye. 6 saniye vereceğiz. Evet, çok güzel. Peki bu derin solunum egzersizimizde anlamadığınız herhangi bir yer var mı? Yok, çok iyi anladım. Peki, çok güzel. Şimdi de diğer bir eğitimimiz olan, egzersizimiz olan öksürük egzersizine geçeceğim. Herhangi bir sorun yoksa. Yok, sorun. Peki, kısaca da öksürük egzersizinden de bahsedip bunu da hemen beraber uygulayalım isterseniz. Öksürük egzersizinde öncelikle karnından değil de göğüsten nefes alacağız. Yani göğsümüzdeki elimiz yukarı kalkıp inecek. Bu aşamada ise daha önceki deri solunum egzersizinde yaptığımız gibi... Karnımız değil, göğsümüz nefes alacak. Evet. Bu 3 aşamadan oluşuyor. İlk aşamayı deri solunumdaki gibi 3 saniye nefes alacağız. 5 saniye içimizde tutacağız. 6 saniyede nefes vereceğiz. Birinci sefer, ikinci sefer de aynı şeyi yapıyoruz. Üçüncü seferi aldıktan sonra 5 saniye tuttuktan sonra kuvvetli şekilde 3 defa yani kuvvetli şekilde Nefes vermeyeceğiz, ise öksüreceğiz. Evet. Bunu hemen uygulamaya geçelim isterseniz. Öksürük eğitimimize geçmek için de belli bir pozisyonumuz var. Oturur pozisyona sizi almam gerekecek. Evet, böyle. Pozisyonunuz
Aldıktan sonra ameliyat sonrası dikişlerinizin patlamaması ya da korumanız amacıyla yastığınızı karnınızda tutacak şekilde hafif baskılamanız gerekiyor. Öksürük esnasında da çıkan sekresyon, balgam gibi şeyleri de peçeteyle temizleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi eğitimimize başlayalım. Eğitimimize zaten hafiften öne gelecek şekilde başlayacağız. Öncelikle yaptığımız gibi 3 saniye nefes, 5 saniye içimizi tutacağız, 6 saniyede nefesimizi bırakacağız. Bunu 2 defa üstte yapıp üçüncüsünde de nefes aldıktan sonra öksürük şeklinde yapıp eğitimimizi bitirmeyi hedefliyorum. O zaman başlayalım. Elime bakarsanız kaç saniye olduğunu daha iyi hesaplarız. O zaman başlayalım. 3 saniye nefes alalım. Çok güzel. Bunu bir daha tekrarlayacağız. Çok güzel. Üçüncü nefes alışımızda nefesimizi 5 saniye tuttuktan sonra 3 defa güçlü bir şekilde öksüreceğiz. Başlayalım. Evet. Başarılı bir şekilde eğitimimizi yaptık. Bunu öksürük egzersizini günde en az 2 saatte bir yapmanızı öneriyoruz. Bu şekilde balgamınızı, sekresyonları daha hızlı atmanıza yardımcı olur. Bir önceki solunum egzersizimizde ise saat başı 5-10 defa yapmanızı öneriyoruz. Tamam. Eğitimimiz bu kadar. Aklınızda takılan herhangi bir soru var mıydı? Yok hocam. Teşekkür ederim. Peki bu eğitimin küçük bir broşürünü hazırlamıştık arkadaşlar birlikte. Bunu okuyup aklınıza takılan herhangi bir soru olursa hem bize hem de buradan öğrenebilirsiniz. Eğitime katıldığınız için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi günler.